Уӕзӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Гукаты Ирина ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕрвылазон курорт Мамысоны сарӕзтой рӕтӕнвӕндаджы фыццаг цӕджындз. Алы бон дӕр объекты архайынц сӕдӕгай специалисттӕ ӕмӕ сӕрмагонд техникӕ. Кӕд фӕуыдзысты куыстытӕ, уый радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны ботулизмӕй рынчынтӕ нӕй, уый тыххӕй фехъусын кодтой Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды федералон службӕйы бӕрнон кусджыты амынддзинӕдты тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Уникалон проект «Летняя театральная резиденция» ӕххӕст кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы, баиу кодта республикӕйы фӕсивӕдон театртӕ ӕрыгон актертӕн проекты фӕлгӕты фадат ис сӕ профессионалон зонындзинӕдтӕ бӕрзонддӕр кӕнынӕн. Сергей Меняйло сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыцы хӕстонты хиуӕттӕн радта паддзахадон хӕрзиуджытӕ. Ӕфсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ хъӕбатырдзинад, ныфс ӕмӕ удуӕлдайдзинад кӕй равдыстой, уый тыххӕй Уӕрӕсейы Президенты указмӕ гӕсгӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты Лӕгдзинады ордентӕй сӕ амӕлӕты фӕстӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг ӕфсӕддонты хӕстӕджытӕн ракодта тӕфӕрфӕс, куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Республикӕ дарддӕр ӕххуыс кӕндзӕн йе фсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыцы хъайтарты бинонтӕн. Ӕндӕр темӕтӕм. Дыгургомы дарддӕр аразынц нырыккон инфраструктурӕ, Дзынагъамӕ бацӕуӕн фӕндаджы 3 километры 400 метры уадздзаг уыд бындуронӕй цалцӕггӕнинаг. Ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгтӕ национ проектмӕ гӕсгӕ куыстытӕ цӕуынц нысангонд ӕмгъуыдӕй раздӕр. Фӕуынвӕнд сӕ кӕнынц афӕдзы кӕронмӕ. Уый тыххӕй нӕ йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта Сергей Меняйло. Республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, специалисттӕ кӕй сфидар кодтой фӕндаджы бындур, байтыдтой дзы асфальты дыууӕ цъары. Ныртӕккӕ дзы ӕвӕрынц гӕрӕнтӕ. Ацы уаццагыл ма хӕстӕгдӕр рӕстӕг базилдзысты автомобилон хидмӕ дӕр бындурон цалцӕджы фӕстӕ дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Фидӕны курорт Мамысон бонӕй-бонмӕ йӕ хуыз ӕвдисы. Ныртӕккӕ дзы куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Цӕуы алывӕрсыг архайд. Аразджытӕй райдай ӕмӕ археологтӕй фӕуы сӕ сӕйраг хӕс канд нырыккон инфраструктурӕ саразын нӕу. Вазыгджын у историон бынтӕ бахъахъхъӕнын. Ӕмткӕй райсгӕйӕ проекты аргъ уыдзӕн 19 миллиард сомы. Кӕд ратдзысты проект ӕмӕ цавӕр пайда ӕрхӕсдзӕн регионы экономикӕйӕн, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Дыууӕ рӕтӕнфӕндӕгтӕй иу дӕллаг станцӕ ныридӕгӕн бындур ӕвӕрынц кабинӕты бынӕттӕн, фидар кӕнынц цӕджындзтӕ. Дыууынӕй фылдӕр уыдзысты. Фыццаг рӕтӕнфӕндаджы бацӕудзӕн 66 кабинӕйы, иу дзы бынат уыдзӕн аст адӕймагӕн, сахатмӕ дзы пайда кӕндзысты 2 000 адӕймаджы. Она считается вообще уникальной, потому что она самая протяженная на Северном Кавказе. Имеет около 3 километров 300 метров по горизонтали длину. Время поездки в одну сторону будет занимать больше 10 минут. Дыккаг рӕтӕнфӕндаджы дӕр къаддӕр адӕм нӕ цӕудзӕн. Ныридӕгӕн уый дӕр аразынц. Уыцы-иу рӕстӕг кусынц аст объекты. Архайд дзы цӕуы къӕпхӕнгай. Мӕнӕ ахӕм хуызы ныртӕккӕ ис фидӕны лӕггӕдты центр. Ам уыдзӕн къахдзоныгътӕ исӕн пункттӕ, базонӕн дзы уыдзӕн ӕппӕт хъӕугӕ информаци. Чысыл дӕлдӕр та хӕдтулгӕтӕ уромӕн бынат 460 машинӕйӕн. Куыстытӕ дзы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц, уадзынц дзы инженерон коммуникацитӕ. Уӕлдай ӕргом здахынц ӕдасдзинады домӕнтӕм. Сӕрмагондӕй дзы фидар кӕнынц дур ӕмӕ митын зӕйтӕй хъахъхъӕнынӕн фидӕрттӕ. На курорте сейчас ведется тоже работа по устройству лыжных трасс. Это 9 лыжных трасс протяженностью практически больше 20 километров. Сейчас идет черновое профилирование этих лыжных трасс. Эти трассы разных категорий сложности. Тут есть все категории сложности от зеленого до черного. Ам фӕзындзӕн кӕнгӕ митуадзӕн объект дӕр, сӕрмагонд хӕдтулгӕтӕн лӕууӕн бынӕттӕ. Куыстытӕ дзы цӕуынц ӕнӕрлӕугӕйӕ ӕмӕ дывӕр фӕткмӕ гӕсгӕ. Хынцынц боныхъӕды уавӕртӕ ӕмӕ мӕры хицӕндзинӕдтӕ. Сезон строительства здесь ограничено 4 месяцами, потому что снег таять здесь на горе только в июне. С июня по сентябрь, половину октября можно только вести работу. Поэтому мобилизация ресурсов здесь максимально проводится. В данный момент около 300 человек находится на объекте и десятки единиц техники. Уӕлдай ӕргом здахынц культурон бынтӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Арӕзтадон куыстытӕй уӕлдай ма ам цӕуынц археологон къӕхтытӕ. Цы дзауматӕ ссарынц, уыдон иртасынц специалисттӕ. Алы хай дӕр у нымад ӕмӕ хъахъхъӕд. Мамысоны комплекс рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ цӕттӕ у 5% онг. Арӕзтадон фӕзы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй афӕдзы кӕронмӕ курорт суазӕг кӕндзӕн фыццаг туристты. Калоты Дзерассӕ, Томайты Алана, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны ботулизмӕй рынчынтӕ нӕй. Уый тыххӕй нӕ телеканалӕн фехъусын кодтой Уӕрӕсейы фӕлхасмӕ цӕстдарды федералон службӕйы специалисттӕ. Уӕвгӕ та бӕстӕйы ацы низимӕ баст цаутӕ нысангонд ӕрцыдысты хи бахъахъхъӕныны тыххӕй специалисттӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй ма ӕлхӕной хӕдзары конд консервтӕ. Уыдоны гӕнӕн ис ӕмӕ уа ботулизм цы токсинӕй равзӕра, ахӕм. Арӕхдӕр симптомтӕ сбӕрӕг вӕййынц хӕрды фӕстӕ ӕртӕ сахаты куы рацӕуы, уӕд. Адӕймагӕн райдайы риссын йӕ сӕр, вӕййы лӕмӕгъ, йӕ бон нӕ вӕййы фынӕй кӕнын, йӕ ком фӕхус кӕны, стӕй йын вӕййы зындзурӕн. Фыццаг симптомты рӕстӕг хъӕуы ӕвӕстиатӕй дохтыртӕм фӕсидын. При обнаружении у себя симптомов необходимо... Низы миниуджытӕ йӕхиуыл чи банкъара, уыдон ӕнӕмӕнг хъуамӕ фӕдзурой тагъд ӕххуысмӕ. Кӕд сбӕрӕг уа, ӕмӕ адӕймаг фӕхъӕстӕ цавӕрдӕр продукттӕй, уӕд уыцы продукт ӕппарӕн нӕй, хъӕуы йӕ раттын лабораторон иртӕстытӕ скӕнынмӕ. Специалистты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сбӕрӕг уыдзӕн, рынчыны ӕнӕниздзинадӕн цас тӕссаг у, уый. Раззагдӕр здӕхт нефть ӕмӕ газы куысты райрӕзтыл дарддӕр архайынц паддзахадон хӕххон-металлургон институты. Профилон кафедрӕйы ныр ис магистратурӕ дӕр. Лицензи райстой фарон ноябры, ныртӕккӕ та ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады снысан кодтой льготӕ. Уымӕ гӕсгӕ ахуырад райсыны аргъ фӕкъаддӕр вӕййы 170 000 сомӕй 50 000 сомы онг. Ис дзы бюджетон бынӕттӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй кафедрӕйы ис 40 студенты. Сӕ ахуыр куы фӕуой, уӕд сӕ бон кусын уыдзӕн инженертӕй, программисттӕй ӕмӕ нефты къабазы ӕндӕр хъӕугӕ специалисттӕй. Практикон ахуыртӕ студенттӕ ацӕуынц «Газпром-ы» куыстуӕтты Бирӕгъзӕнджы, Кӕрдзын ӕмӕ Чермены хъӕуы. Компанийы Дзӕуджыхъӕуы цалцӕггӕнӕн эксплуатацион пункты хицау Габанты Оледжы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы къабазы кадрты 90% баххӕст кӕнынц паддзахадон хӕххон-металлургон институты рауагъдонтӕ. Открыли учебно-научную лабораторию, где студенты вот, под руководством декана кафедры проходят лекционный материал, практические занятия и так далее. В позапрошлом году иностранные студенты, они участвовали в мероприятиях «Газпрома», который проходил в Санкт-Петербурге. Именно проводил Миллер и вот зам его Касьян Людмила Борисовна. Мы с ними сотрудничаем, и они заняли первое место в составе сборной России. Профессионалон зонындзинӕдтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, уыимӕ сценӕйыл уӕндондӕрӕй архайын Дзӕуджыхъӕуы ацыд сӕрдыгон театралон резиденцийы презентаци. Грантон проект ӕрбангом кодта республикӕйы скъолаты фӕсивӕдон, хӕдахуыр ӕмӕ инклюзивон къордты. Архайджытӕн сараздзысты дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ зарынӕй, аив ныхасӕй ӕмӕ гримӕй. Уый фӕстӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы Пушкины сфӕлдыстадмӕ гӕсгӕ цыбыр драмон пьесӕтӕ, ӕххӕст серийӕ ӕмӕ концерт. Сфӕлдыстадон фембӕлдтӕ зынгонд актертӕ, режиссертӕ ӕмӕ аивадон разамонджытимӕ. Проект Сӕрдыгон театралон резиденци ӕххӕстгонд ӕрцыд культурон хъӕппӕристы президенты фонды ӕххуысӕй. Ирыстоны уыдзӕн егъау проект, кӕцы рамбылдтам Президентский фонд культурных инициатив руаджы, кӕцы кӕндзыстӕм дыууӕ мӕйы, ӕнӕхъӕн дыууӕ мӕйы. Алы сабаты дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм театралон архайды чи чи змӕлы ӕмӕ чи уарзы театр, уыдонмӕ се ппӕтмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Ныр ӕвдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр!